Bang, temenin gue yuk. Ah, lu aja sendiri sono. Itu kan urusan lu, bukan urusan gua. Ya, gue tahu lu. Lu takut sama bini gue kan? Lah, gua takut sama bini lu. Enak aja. Itu kan bini lu, bukan bini gua. Apa urusan sama gua? Lu kan yang takut. Gue takut sama bini gue. Kagak ada ceritanya gue takut, Bang. Wah, berani lu bini lu? Berani. Di sini lu. Nih. Iya, bawe lu. Ini gua pelan banget. Gimana sih lu? Hati-hati atuh Kang naik motornya. Iya Kang Amin. Maaf, nggak sengaja. Masa naik motor lihat ke bawah dua-duanya? Anu Kang, lagi cari cincin. Cincin saya jatuh. Cincin? Iya. Kok bisa jatuh? Iya Kang, cincinnya bawa ditaruh kantong celana. Kantong celananya bolong, nyeplos, hilang udah. Aduh, ya udah tuh ya, saya doain mudah-mudahan cincinnya cepet ketemu. Amin. Ada apa Kang manggil saya? Enggak Kang, ngaminin doanya Kang Amin. Maksud kita juga begitu. Ya udah tuh ya, saya pergi dulu. Ya, ya. Hati-hati. Ya. Aduh. Ah, gimana sih lo? Aduh. Turun. Mas, berhenti mas. Loh, Mas. Mas, punya tisu nggak mas? Nggak punya mas. Aduh Kang, tadi kan saya udah bilang pakai motornya teh hati-hati atuh. Iya Kang. Masa pakai motor lihatnya ke bawah? Kan saya nyari cincin yang jatuh ke bawah Kang, cincinnya bowo. Masa ngeliat ke atas? Yang ngeliat ke bawah lah, kalau ngeliat ke atas sama ngeliat main layangan. Maksud saya teh, yang nyetir lihat ke depan, yang di belakang nyari cincin ke bawah lihatnya. Betul juga kata Kang Amin. Lu sih. Lu sih, kok gua? Lu yang nyuruh gua ngeliat ke bawah sambil naik motor. Lu kan yang bawa motor, lu harus lihat ke depan. Kan tadi lu nyuruh gua begitu. Udah tukang, udah Kang, jangan pada berantem ah, malu. Bang, stop dulu bang, stop dulu. Awas lu kalau jalan. Sebentar, ada telepon. Halo? Pak Amin. Ini siapa ya? Mita. Mita. Mita siapa? Kok nanya Mita siapa sih? Ini Mita yang order gober. Astagfirullahaladzim. Maaf mbak, maaf. Jangan minta maaf. Isi bensin doang lama banget. Isi bensinnya mah udah. Cuman tadi teh saya ketemu sama teman saya. Nah teman saya teh cincinnya teh hilang. Nah dia tuh lagi. Stop. Nggak usah banyak ngomong deh, buruan jemput, Pak Amin. Ah, siap. Saya langsung ke rumah ya mbak, saya jemput ya. Ya. Mita, gue duluan ya. Fa, tunggu dong, jangan jalan duluan, lu tega banget sih. Kan gue udah tungguin, tadi lo teleponan gue dengerin kok. Kan itu beda. Duh, nggak bisa, gue harus jalan sekarang. Duluan ya, Mas, jalan ya. Pak, ya ampun, Pak, lu tega banget sih sama teman. Bye. Kang, maaf ya, saya teh nggak bisa membantu. Bukannya saya nggak solider, tapi saya harus pergi. Iya, silakan Kang. Saya udah ditelepon, nanti suka dimarahin kalau nggak buru-buru ya. Iya Kang, silakan. Ya, saya mah hanya bisa mendoakan ya. Udah Kang, nggak usah ngedoain kita. Kita aja yang ngedoain Kang Amin, biar Kang Amin selamat sampai tujuan. Amin. Saya duluan ya. Iya. Dia nyebut namanya sendiri. Terus gimana nih? Gue nggak tahu, kaki gue juga sakit. Hah, Udah kita ke pos ronda aja. Kita ngaso. Ayo. Ngaso, cari cincin gua. Ah, elah. Ayo dah. Kaki gue masih sakit. Ayo. Apalagi nih? Bentar, bawel juga lu kayak mama. Mas, bayarnya pakai GoBar Wallet aja, Mas. Iya. Bu Ati. Iya. Bu. Dari mana? Tadi dari ngantar penumpang ke sini, Bu. Oh iya, Pak Umar gimana keadaannya? alhamdulillah sudah membaik. Sebentar lagi juga boleh pulang. Terus, maaf Bu, Ibu kenapa nangis? Enggak apa-apa. Mau jenguk Pak Umar? Ah, nanti aja, Bu. Nggak apa-apa, saya mau narik dulu aja. Nah, udah saya masuk dulu ya. Ya, iya, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, Tok. Hetet ya nih, motor. Udah tau lagi kaki lagi sakit, ikutan jatuh lagi. Aduh. Bang. Bantuin. Het deh, bentar dulu apa, Wo? Gue juga bantuin lu kagak lihat apa kaki gue sakit. Bukan kaki lu doang yang sakit, kaki gue juga sakit. Nyari sambil duduk begitu gimana sih? Ya elah, duduk sambil nyari gue bisa. Lu nggak lihat apa mata gue kayak bunglon nih liatnya. No, no, no. Kagak ada, Bang. Gimana nih? Ya habis gimana? Udah, Wo, lu ngaku aja dah mau beda. Itu saran gua. Hah? Saran lu? Saran lu kemarin aja gua habis diomelin sama bini gua. Terus lu ngasih saran lagi. Hah, kagak dah. Ya habis gimana? Kalau lu pulang kagak duit juga, lu bakal ketahuan. Bang, temenin gue yuk. Ah, lu aja sendiri sono. Itu kan urusan lu, bukan urusan gua. Ya, gue tahu lu. Lu takut sama bini gua kan? Lah, gua takut sama bini lu. Enak aja. Itu kan bini lu, bukan bini gua. Apa urusan sama gua? Lu kan yang takut. Gue takut sama bini gua. Kagak ada ceritanya gue takut, Bang. Wah, berani lu bini lu? Berani. Di sini lu berjengger, di rumah kancep. Terus kalau berani ngapain kanterin sama gua? Kali aja lu mau. Bomat, bodo amat. Atas nama Mbak Mita. Iya. Dul, Kang. udah banyak orderannya? Bentar lagi dapat intensif nih, Kang. Wah hebat kamu, jam segini udah banyak, saya masih sedikit. Iya nih, Kang. Udah ngobrolnya. Udah, Mbak. Saya kan mau ke kampus. Iya, Mbak. Ayo. Jalan dulu, Kang. Iya. Hati-hati Dul. Jalan. Siap, Kang. Aduh, kasihan pisan Dul. Mbak Mita. Gober. Mbak Mita. Gober. Gober. Astagfirullahaladzim. Di cancel. Mbak Mita. Dari mana? Dari klinik. Mungkin Pak Umar. Bukan, nganter penumpang. Oh iya, Bob. Lu setuju nggak kalau kita bantu Pak Umar buat pengobatannya? Boleh juga tuh. Ya udah, gue share ke grup ya, biar pada patungan. Boleh. Pas banget nih. Cabut dulu ya.